Hello ripengrang, rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Degimina da·alde anga angni cha·ani tarie cha·gipako mesokatna sikenga. Bread pakora, degerangba ju·e cha·aia. Tobo tojoba na·simangna mesokatenga. Hai da·alde angni cha·ani tariako niaibo hamo. Skanggipa anga ia alu ritgiminko nongpineke bin·ekate ra·angchenggen. Degimina iara gata mosla, gata moslako ratanggen. Degimin iara kari. Degimin jal·ik, jal·ikkode na·songni namnika gita on·aibo, sae cha·na sika ong·ode sakale on·ataibo, bang·kale. Indiba angade sae cha·janimin bang·gija ronggni on·ataenga. Rasin gitchakkoba on·na anga jamangaha, rasin gitchak on·ode nambata. Da·ode anga ia rutio tomato sauce-ko nonge ra·angengaha. Tomato sauce dongja ong·ode, tomato sauce griba tariaibo, namaia, toaia. Ia paksa donggipachi anga chili sauce-ko nongatenga. Da·ode anga ia rutio alu bin·ekatgiminko nonge ra·anggnok. Degima iano besan batichonko batisa. Degimina moitako batisa. Iako on·tisa gitchak gitchak dake jo·angna nanggen. Jedakode cha·na nambatgen. Ian ong·aijok da·alo angni bread pakora jo·gipade. Ripengrang, angni video-ko namnikenchim ong·ode like, share aro subscribe ka·angpabo. Nisoenggipa sakantikon mitela.